Oh, rääkisin või? Ostin uue teleka. 60 tolli, igasugused vidinad ja põha. Et peaks homme kohale jõudma. Uue teleka? Mhm. Kust sa raha said? Laenu võtsin. Laenu? Jah. Sinu nimele. Minu nimele? No jah. Kellele siis? Mina ei saa ju. Mis sa oled peas segane või? Oh, rahune maha. Rahune maha, sa võtsid minu nime laenu. Aga ära muretse. Ma ostin sulle ka selle eest midagi. Päriselt? Mhm. Röster. Vau! Minu röster. Küsitakse ikka, et kuidas ma küll välja tulin nii suurelt.